Ní dólam go bhhéan. Nair gan Facebook nó aon rud mar sin, tá sé deas bheit an leirt le daoinetá ar an tíhheile an tír ab nó timp an da agus tá ag an bhláis agus bí a bula le cordinú an táileog agus mrá tiidirlín agam ní bhéon an fanna a deangáil lo I rinne bliana sa seán anúsáach. Is beagrad níos gur féidir géanamh gan dul tríd an idirlíon agus tríd cosú le rudí bhuacáil agus cosú le rudí chonáirithe cosú le ólasáil faoi rud be, I mean téim se goíon idirlíon is seachas líon láir nó láir gahan téim se gcóí le ha ihre go gahan agus le ha ólas nó tá mé go áta be. In éan nó leir is úsá man idirlíon, agus fá sé go mar fón comás. Fe sé an dachar féimú gan é. Ach bhlam déise bheith an bed go seachtain nó chéicéis umláin gandal an echanis réach, níor hála sé an glí seo déana. Bhíon héin ábalta maireachtáil gan an idirlíon dearhan, mar is tá mé lechéad blian díos inis, agus dá mén ceapan trocha nó fé chuig blian níos óige beag sé thbheith deach arm, ach mar tá chuile chuilegaid in ísóg tá siad siúd ar an idirlín agus mátá go nó ag duine caithfidh tú a bheith ar an idirlín agus but dom héin go páirsanta féin ábalta maireachtáil gan é. Ó, ní bheith curbe. Déanam gacrad ar an idirlín idir Facebook rudí mar sin a caint le cóirde siopadóireacht ag fecintar fí seán, even rudí beaga mar sin déanam gacrad ar so té mar cuile lá so ní bheith go curbe. An áitiúil cóí ar sin tá deacrata gom leis an idirlín a léhénta seo, agus tá sé cothú deacrataí dús an am láthair na tá teacht agam ar an idirlín, ach haúin go méid sé deachar golóir bhfuil is go trístal imihí daithí ar an idirlín agus buna músa just ó híh cuasaí cumarsáide, so dearan go méid sé deachar golóir maireachtáil gan é.